E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te hau ra tāna e hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi, e te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou nō teie taime faufaʻa mau, i te haʻafātataraʻa i pihaʻi i te Atua nā roto i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa, e te mau manaʻo atoʻa e vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, māuruuru maitaʻi i te māʻitiraʻa mai i teie rēni, i teie rēni haʻapurororaʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru atoʻa ʻoutou nō te taime mātāmua ʻoutou i māʻiti mai ai i teie rēni, ʻaita ʻoutou i māʻiti hape. ʻAita roa atu ʻoutou i māʻiti hape i te reira. Faʻatae atoʻa atu nei rā mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou tē noho nei i Raromataʻi mā, tē noho atoʻa nei i ʻō nei i Niʻa Mataʻi, ʻaore rā i Tuhaʻa Pae, ʻaore rā i te Tuamotu, e te fenua ʻEnana, e ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, pēneiaʻe nā roto mai i tō ʻoutou nei ʻutuāfare, ʻaore rā i tā ʻoutou nei vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā tō roto ʻoutou i te fare tūtūraʻa maʻi, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā tō roto ʻoutou i tō ʻoutou nei mau fauraʻo, māuruuru maitaʻi i te māʻitiraʻa mai i teie faʻanahoraʻa. Te vāhi tei reira ʻoutou, fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha o te Atua, faʻataehia atu i mua ia ʻoutou. Tā tātou noa nūmera mātauhia tātou, mai te peu manaʻo tō ʻoutou, faʻatau aroha nei, ʻaore rā mau uiuiraʻa, mau aniraʻa, ʻua ineine ia tō tātou nei taeaʻe ʻo Hapaʻo Pitopito, ʻoia hoʻi ʻo Mauna, tā tātou e faʻatae nei te aroha, ʻia ora na te taeaʻe Mauna. I te nūmera ia, 40 45 59 60. Nehenehe ʻoutou e faʻatae mai i tō ʻoutou nei manaʻo. ʻUa ineine ʻōna nō te reira. E mai te peu ē tē ʻāpeʻe mai nei ʻoutou nā niʻa i te rēni natirara. Rau noa atu te mau rēni, vai ra i niʻa i te rēni natirara. Tei Pōrīnetia nei, ʻaore rā tei rāpae au ia Pōrīnetia. E ʻo tā mātou e faʻatae taʻa ʻē atoʻa nei i te tāpaʻo aroha ia ʻoe e Régine, tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, mai te fenua Farāni mai. Fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha, e māuruuru nō teie māʻitiraʻa tā ʻoutou e māʻiti nō te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, e tiʻamāraʻa atoʻa ʻoutou i te pāpaʻi mai i te tahi mau manaʻo, faʻatau aroha nei, haʻamāuruuru nei, te tahi ānei mau uiraʻa. Mai te parau atu i ʻaruʻa ra, ʻua ineine tō tātou Hapaʻo Pitopito ʻo Mauna i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei manaʻo. I teie poʻipoʻi, e piti ia tō ʻoutou nau tāvini o te Atua ʻo tē pāhonohono mai i te uiraʻa e uihia atu ia rāua. Teie ia tō tātou nei ʻorometua Roger Tetuanui, ʻia ora na Roger Tetuanui, e aha te huru, ʻorometua? E te maitaʻi roa. Nō reira, ʻia ora na tuahine Adeline, ʻia ora na taeaʻe Anselme, tō tātou taeaʻe Mauna, tae noa atu i tō tātou tuahine arataʻi nei tā tātou pū haʻaparareraʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, tae noa atu i tō tātou mau hoa atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, faʻaroʻo mai nei tātou i te mau vāhi atoʻa e rave atu i teie pū haʻaparareraʻa tā tātou, ā. Nō reira, ʻoia te rahi tō te pārahiraʻa mai i roto pū ia ʻōrua, nō te tuatāpapa i te parau a te Atua i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, taeaʻe Anselme, ʻia ora na, e aha te huru? ʻOia mau, tuahine Adeline, ʻia ora na, te fārereiraʻa, ʻia ora na tō te ʻorometua Roger, taeaʻe Mauna, e tō tātou faʻatere, ʻāmui mai tātou i teie mahana nei, e te manaʻo atoʻa, hinaʻaro e faʻatae i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taʻata e ʻāpeʻe mai nei, te mau tuatāpaparaʻa, e te vāhi tei reira ʻoutou, nā te Atua tātou e tauturu mai i te parau mau nāna. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Haʻamāuruuru tātou e hoa here mā i te Atua, ʻo tē māʻiti mai nō tāvini, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pāhono i te mau uiraʻa e uihia atu, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te mana o te Vārua. Hou tātou haere atu ai i mua i tā tātou nei faʻanahoraʻa, e tāpori au i tō tātou nei ʻorometua, ʻo tei roto pū ia tātou, ʻorometua Roger, e nāna e tāhōʻē mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. Te pure a tātou, ā? Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou ia ʻoe, nō te fānaʻo tō mātou i teie mahana, i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. E nō te reira, tē ani atu nei mātou i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nō te mea nāna ʻoia i faʻauru i te mau taʻata, te mau taʻata atoʻa e pāpaʻi i tā ʻoe parau. E nō te tautururaʻa ia mātou tātaʻitahi. ʻIa nehenehe mātou e māramarama maitaʻi e aha te mea tā ʻoe hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia mātou i roto i teie tuatāpaparaʻa tā mātou e tuatāpapa atu. ʻIa faʻaʻohipa mātou i te reira i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. Nō reira, haʻamaitaʻi mai iā ʻoe i teie taime, tā mātou e rātere atu i roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau, e tae noa atu i tō mātou mau hoa atoʻa. e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei i teie faʻanahoraʻa. I roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Hoa here mā, hinaʻaro e faʻatae atu i te hōʻē tāpaʻo aroha, haʻamāuruuru atoʻa i te mau feiā paʻari, ʻoia hoʻi te mau matahiapo e parauhia ra. ʻUa ʻite au ē, i te mau taʻamotu, e rave rahi mau feiā paʻari ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻia haʻamārama hau mai atu ā ia ʻoutou i niʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu nei vau ia tātou, tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi te tumu parau ia nō niʻa i te hōʻē Atua, tei ʻī i te here e te aroha. Te hōʻē Atua, tei ʻī i te here e te aroha. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto ia i te Itaia 49 i te ʻīrava, pene 49 i te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho? E ʻaita atu ra e ʻite i te aroha i te tamaiti nō tōna iho ʻōpū? E, e moʻe ā ia iāna, eʻita rā e moʻe iāʻu. Hou tātou e tuatāpapa mai ai te upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia hoʻi te upoʻo parau tē nā ʻō ra, te hōʻē aroha mai roto roa mai i te ʻāʻau. Tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, te hōʻē aroha mai roto roa mai i te ʻāʻau. E review mai ā tātou i te upoʻo parau inanahi ra, ʻoia hoʻi te upoʻo parau ra, hau atu i te here o te hōʻē metua vahine. Nō te aha i hau ai i te here, hau atu i te here o te metua vahine? ʻOrometua, nehenehe ānei ʻoe e review mai i te upoʻo parau nō inanahi ra? Māuruuru. Māuruuru, māuruuru tuahine Adeline. Nō reira, inanahi nei, ʻua tuatāpapa mai tātou i te tahi haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa nō tātou tātaʻitahi. Nō te māramarama tātou i te here mau o te Atua. E mai te upoʻo parau hoʻi e faʻahiti ra, i te tumu parau nō inanahi ra, maoti rā, e te aroha o te Atua i te taʻata ʻua hau aʻe ia i te here o te hōʻē metua vahine i tāna tamaiti, i tāna tamariʻi, tāna ʻaiū. Mai te hōʻē ʻīrava tā tātou i taiʻo ra i roto i te Itaia, i te pene 49 i te ʻīrava 15. E terā rā ʻīrava, e moʻe ā ia, e moʻe ā ia te hōʻē metua vahine i te faʻaʻamu i tāna ʻaiū, maoti rā te Atua, terā rā, i pae hopeʻa ra o teie ʻīrava, e moʻe ā ia iāna, e te hōʻē metua vahine i tāna ʻaiū, faʻaʻamu i tāna ʻaiū, terā rā, terā rā i muri mai i te pae hopeʻa o teie ʻīrava, Itaia i te pene 49 i te ʻīrava 15, eʻita rā ʻo ʻoe e moʻe iāʻu. E te vāhi faʻahiahia o te ʻīrava, maoti rā, ʻaita paʻi faʻahiti ra te parau nō tātou, tē nā ʻō ra, eʻita rā ʻo ʻoe e moʻe iāʻu. E faʻatae mai ra te Atua i te parau nō tātou tātaʻitahi. E rave nō te taʻatoʻaraʻa. Terā rā i roto i terā hōʻē, maoti rā te atoʻa ra tātou tātaʻitahi. E here te Atua, e hau aʻe i te hōʻē metua vahine i here i tāna tamariʻi. E te tātou, i roto i te oraraʻa o te taʻata, maoti rā, te faito teitei roa, te faito pūai roa o te aroha o te hōʻē taʻata, maoti rā ia, terā ia, i roto ia i nā metua, metua tāne, metua vahine, i tā rāua mau tamariʻi, ā? ʻAreʻa i ʻō nei ra te haʻapāpū ra te ʻīrava ē, ʻua hau aʻe te here o te Atua i te reira. E tē vai ra te tahi taʻo faʻahiti i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, ā? E terā ia, parau nā atu i te reo Hepera, tē vai ra paʻi, mai te mea rā te here o te Atua, nō roto roa mai, nā ʻō ra paʻi i roto i te reo Hepera, nō te mea te faufaʻa tahito, tae noa atu i te ʻīrava, i roto i te Itaia, pene 49, te ʻīrava 15, pāpaʻihia nā atu i te reo Hepera. E tē vai ra te tahi taʻo tā tātou faʻahiti inanahi ra, terā ia taʻo nā atu i te reo Hepera, Rahab. E te auraʻa terā taʻo nā atu i te reo Hepera, maoti rā terā ia pūvairaʻa tamariʻi. Pūvairaʻa tamariʻi, te metua vahine. Parauhia paʻi utérus nā atu i te reo Farāni. E tē ʻite nei tātou, te hōhonuraʻa, te hōhonuraʻa paʻi o te aroha o te Atua nō te hōʻē taʻata. E au e nehenehe e faʻaʻauri, nehenehe e faʻaʻauri i te here o te hōʻē metua vahine i tāna ʻaiū. Terā, i ʻō nei, faʻaʻite ra mai tātou ē, ʻua hau aʻe te aroha o te Atua i te reira. E tōna aroha mai te mea nō roto roa mai te hōhonuraʻa, e te reira haʻapiʻiraʻa tuatāpapa mai tātou inanahi, nō roto roa paʻi te hōhonuraʻa mai te ʻāʻau. Mai te vā, teie taʻo nā atu i te reo Hepera Rahab, maoti rā nō roto roa mai te vāhi pūvairaʻa tamariʻi o te hōʻē metua vahine. E ʻite ra tātou mea hōhonu, mea hōhonu te aroha mau o te Atua ia tātou te taʻata nei. E terā ia tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, faʻahaʻamanaʻohia atu, te hōʻē Atua tei ʻī i te here e te aroha, e parau tiʻa, ʻua here te Atua ia tātou. Pāpū maitaʻi te reira, ʻua here te Atua ia tātou. Terā rā, ʻua aroha atoʻa te Atua ia tātou, terā ia aroha e parauhia ra, ʻua faʻaauhia tōna aroha mai te here, mai te aroha o te hōʻē metua vahine, mai te here o te hōʻē metua vahine, hau atu rā, hau atu i te reira. E hoa here mā, ʻua ʻimi tā tātou tuatāpapa, e tātou atoʻa nei, te mau metua vahine, noa atu te fifi e aha atu, eʻita e moʻe ia tātou, tā tātou nei tama. Noa atu e te hōʻē metua vahine, te hōʻē metua vahine, e hōroʻa ʻōna i tāna tama e faʻaʻamu. ʻAore hōroʻa, eʻita hoʻi e moʻe iāna. ʻIa tae ana i te hōʻē taime i tōna 40 matahiti, e hoʻi faʻahou mai hoʻi te reira. Nō te mea, nō roto roa mai te reira iāna. Rau noa atu tōna huru, eʻita rā e moʻe iāna. Mai terā e parauhia, e moʻe ia ia. Parau tiʻa, nō te mea eʻita ʻōna e faʻaʻamu i te reira taime, nō te mea ʻua ātea te reira tamariʻi iāna, eʻita ʻōna e ʻatuʻatu faʻahou. Te parau rā nō te moʻe, eʻita e moʻehia. Tātou rā e moʻe te Atua ia au te faʻaauraʻa te parau a te Atua. Rau noa atu tō tātou huru, rau noa atu te hara, rau noa atu te ʻuraʻura o tā tātou nei hara, eʻita tātou e moʻe i te Atua, eʻita atoʻa ʻōna e faʻaruʻe ia tātou. Terā te vāhi taʻa ʻē. Eʻita ʻōna e faʻaruʻe i tāna mau tamariʻi. Tē tīaʻi noa mai ra, mai te parauhia e te Itaia, ʻaore tōna tariʻa i turi, ʻaore tōna rima i poto. Nā tā tātou noa hoʻi ra mau hara i faʻaātea ʻē atu i te Atua ia tātou. Terā te hōʻē taʻa ʻē ra i hau ai tōna here i tō te metua vahine. Faʻaruʻe noa atu hoʻi, tauturu noa mai hoʻi te Atua. Faʻaruʻe noa atu te reira taʻata iāna, tauturu noa mai hoʻi te Atua iāna. Haere tātou i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, ʻoia hoʻi, te hōʻē aroha mai roto roa mai i te ʻāʻau. Te hōʻē aroha mai roto roa mai i te ʻāʻau. Hōtea pene 1 ʻīrava 2. E taiʻo atu au i te reira. Tā tātou ia taiʻo e hoa here mā, tō roto i te Hōtea pene 1 ʻīrava 2. Te haʻamataraʻa o te parau a Iehova ia Hōtea ra. ʻA haere e rave i te hōʻē vahine i mātaro i te taiʻata. E haʻafānau hoʻi i te tamariʻi i mātaro i te taiʻata. Tei te taiʻata atu ra hoʻi te fenua nei e ʻua taiva roa ia Iehova. Haere mai tātou i niʻa i terā parau ē, ʻa haere e rave i te hōʻē vahine i mātaro i te taiʻata. Tē faʻaue nei te Atua i te perofeta Hōtea. ʻA haere e rave i te hōʻē vahine i mātaro i te taiʻata, e haʻafānau i te tamariʻi i mātaro i te taiʻata. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, tē vai ra ānei te hōʻē metua ʻo tē faʻaue i tāna tamaiti e haere faʻaea i te hōʻē vahine taiʻata? Nō te aha ia, mai te peu paʻi e ʻaita, ā? Mai te peu paʻi e ʻaita, ʻaore rā tē vai atoʻa nei hoʻi paʻi. Mea, nō te aha te Atua i faʻaue ai ia Hōtea e haere i te hōʻē vahine tei mātaro i te taiʻata? Tē vai ra paʻi ia te auraʻa. ʻOia mau, tuahine Adeline, e manaʻo i terā uiraʻa mātāmua tā ʻoe e parau ra, tē vai ra ānei te metua i teie mahana e tono i tāna tamariʻi ʻia haere i te hōʻē vahine taiʻata? E i niʻa i te reira, nō tōʻu manaʻo taʻata nei, ʻaita roa atu paʻi. ʻAita roa atu ia te reira manaʻo e roaʻa mai roto i te hōʻē metua, e faʻaue ai tāna tama nō te rave i te reira faʻanahoraʻa. Teie rā, te uiraʻa paʻi, nō te aha paʻi te Atua? Te Atua, e au tō tātou i te maitaʻi, e ʻere mea te hōʻē ʻāʻamu noa mea hāmanihia. Hōʻē rā te ʻohipa tā te Atua i faʻaue mau. ʻAita ʻōna i faʻaue i te tahi tamariʻi taiva paha, i tāna iho perofeta. Teie, e haere, teie, i roto i tō tātou hiʻoraʻa taʻata, mea huru taʻa ʻē roa te faʻanahoraʻa, mea huru peu ʻore mātauhia. E parau paʻi tātou i te taime, mai te peu paʻi e huri paʻi tātou i te faʻaue ra paʻi te Atua ia hōʻē ʻorometua. Haere faʻaea i te hōʻē vahine taiʻata, ā? ʻAe, te hiʻoraʻa, ʻoia mau, teie, nō te aha rā? Teie, ʻite rā tātou, i roto i te parau nā te Atua, ʻua faʻaʻohipa atoʻa te Atua, ʻo Ietu iho te mau parabole, mau hiʻoraʻa roto i te nātura, nō te tātara mai ia tātou te tahi haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa, e aha rā te mea e roaʻa mai muri mai. ʻAore rā, e aha te haʻapiʻiraʻa e aʻohia mai ra e te Atua. Teie, I te mea te taime, tē ani ra te Atua, mea pāpū maitaʻi, ā, e haere i tāna perofeta ʻo Hosea, e tāʻatihia te hōʻē vahine taiʻata. E haʻapiʻiraʻa tā te Atua hinaʻaro ra e hōroʻa mai, nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā tau. E tano atoʻa ra, e tiʻa atoʻa ra nō tātou i teie mahana. E aha te tumu, ʻĪteraʻera i terā ra tau nei, ʻua tāiva ʻē ʻoia i te Atua. E haʻamanaʻo aʻe tātou parau nō ʻĪteraʻera, mai ʻAifiti mai tō te Atua ʻiritiraʻa mai iāna i rāpae, ʻua ʻatuʻatu te Atua iāna, nā roto i te miti ʻuteʻute, nā roto i te mau tāmataraʻa, nā roto i te mētēpara, ʻua faʻaʻamu, ʻua haupuru ʻōna ia ʻĪteraʻera. E ʻia tae mai ra ʻoia i Tanaana, e aha te ʻohipa i ʻitehia? Tē fāriu nei ʻo ʻĪteraʻera, teie nūnaʻa taʻata tā te Atua i here, tā te Atua e faʻariro e poe nāna, ʻua tāiva ʻē, tē fāriu ra i te mau haʻamoriraʻa ʻītoro a te mau nūnaʻa e haʻati mai ra iāna. Teie, ʻua parauparau te Atua nā roto i te mau perofeta, ia Itaia mā, ia Ieremia mā, ia, ʻaita hoʻi te tariʻa e faʻaroʻo. E terā ia te faʻaueraʻa teie nei i roto ia Hosea, tāna iho perofeta, e haere, e tāʻati iā ʻoe i te hōʻē vahine taiʻata. E aha ia te ʻohipa i tupu mai? E riro ia te nūnaʻa nā ʻoe, e te huru hoʻi. Terā perofeta. E ʻite paʻi ia rātou, ā, te perofeta teie, mea tātou tō te mahana, ia, mai te peu paʻi e ʻite atu tātou hōʻē ʻorometua, e haere ra e hōʻē vahine taiʻata. E rahi ia te taʻata i te paraparau, e hāmani ia te manaʻo, e haʻapaʻo ia te huru faʻanahoraʻa. I muri mai rā, tē hinaʻaro te Atua, tō ʻoutou ia huru, tō ʻoutou ia hōhoʻa, tā ʻoutou ia peu e rave nei. ʻUa fāriu ʻoutou i te mau atua ʻē, mau atua ʻētene, a te mau mana, hui, fenua e haʻati ra ia ʻoutou, haʻamori ra i tā rātou mau ʻītoro, nō reira, tō ʻoutou ia terā huru, tō ʻoutou terā hōhoʻa. E ia tātou faʻahapa nei ia Hosea, tā te Atua i tono, ʻaita rā ia tātou e ʻite ra, tō tātou iho ia te reira huru. Ia au te hiʻoraʻa a te Atua, ia au te parau nā te Atua, e hōroʻa mai ra teie hiʻoraʻa. Mai te hōʻē huru parabole ra teie, ia e hiʻo ai teie ʻīrava, te puta Hosea. Mai teie rā parabole, ʻua ora roa hia paʻi e te perofeta o te Atua. Hosea. E ʻere te mea, mea faʻatea ʻaʻamu noa. E parau mau roa. E mea pāpū. E, ʻia hiʻo nei tātou, i roto paʻi terā parabole nō te tamaiti haere i te fenua roa. E parabole te reira, e faʻahōhoʻa ra. E faʻahōhoʻa ra. E faʻahōhoʻa, e parabole nō te Tamaria maitaʻi. Mai teie rā ʻaita, mea ora roa hia. Hinaʻaro mai nei te Atua. E nō te mea tē tuatāpapa ra tātou teie tumu parau, nō tātou i teie mahana nei. ʻUa riro, ʻia riro nei haʻapiʻiraʻa nō tātou. E aha tātou e faʻatea ʻaʻamu, e hōʻē te ʻaʻamu. ʻIa ʻite atoʻa tātou, tō tātou, tō terā huru i mua i te Atua. ʻUa here te Atua i te mau taʻata atoʻa i te ao nei, e ʻua hāmani maitaʻi, e faʻatāmaʻa nei te Atua iā ʻoe i te mau mahana atoʻa. E riro rā paha te manaʻo ra, terā paʻi ʻuru tā ʻoe e ʻamu mai ra, ʻaita tāʻu tumu ʻuru. E ʻere nā ʻoe terā tumu ʻuru, nā te Atua i hōroʻa, i tuʻu mai te tumu ʻuru, e nehenehe ʻoe e tāmaʻa, te haʻari, te māʻa atoʻa tā ʻoe e ʻamu ra, nō ʻō mai te Atua ra. E mai te peu ra i te mea nei, e fāriu e tātou i niʻa i te nātura, haʻamori i te nātura, haʻamori ia Rā, haʻamori i te mea taʻa ʻē atu, tē taiva ra tātou i te Atua, tē taiʻata ra tātou i te Atua. E tē hinaʻaro mai nei te Atua, teie tō poʻipoʻi i te mahana, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, nā roto i te hiʻoraʻa ia Hosea, e perofeta a te Atua, terā tō ʻoutou hōhoʻa. Mai te peu e roaʻa ra ia tātou te faʻahapa i te perofeta Hosea, te auraroraʻa ʻōna i te parau nā te Atua, tē ʻite ra nei tātou, tō tātou terā faito, ʻua taiʻata tātou, ʻua taiva tātou i te Atua, e tē hinaʻaro te Atua e piʻi mai iā ʻoe, e hoʻi mai i te ʻutuāfare. E, ʻo Hosea, te tahi faʻahiʻoraʻa, te tahi hōhoʻa nō Hosea teie mahana. ʻO vai Hosea teie mahana? Maori rā, ʻo Ietu. ʻO Ietu, roto i tōna tiʻaraʻa, ʻua haere roa mai roto iā ʻoe te taʻata nei ʻo tei taiva e tei ātea ʻē roa i te Atua, ʻua haere mai Ietu, e hoʻo faʻahou iā ʻoe. ʻAufau faʻahou Ietu te hoʻo, nō te faʻahoʻi faʻahou mai iā ʻoe. Hoʻohia tātou i te aha? E ʻere i te ʻārio, e te moni e te ʻārio, e te toto taoʻa rahi ra ʻo Ietu Metia i te tātauro. Te reira, te manaʻo nei o te tumu parau tā tātou e tuatāpapa ra, ʻia haʻamanaʻo tātou te taʻata nei, tō tātou taivaraʻa i te Atua, tō tātou faʻaturiraʻa, tō tātou taiʻata atoʻa ra, te fāriuraʻa i te mau atua ʻē o teie nei ao, te mau peu tumu o teie nei ao, e ʻaita ʻua faʻaruʻe te Atua. Tē piʻi mai nei rā te Atua ia tātou, e hoʻi mai iāna. ʻO Ietu teie mahana, nō tātou teie mahana, ʻo Hosea, te tiʻaraʻa ia tā Ietu i rave i fāriʻi, nō te haere mai, e hoʻo faʻahou mai ia tāua te taʻata nei, ʻia hoʻi mai i te ʻutuāfare. Nō te fāriʻi i te aha? te oraraʻa maitaʻi aʻe, e hau atu iho ra te oraraʻa mure ʻore, i roto ia Ietu Metia, nā roto i te faʻaroʻo. Te tahi manaʻo i tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam nō teie nei manaʻo, ʻo tā ʻoe e haʻamāramarama mai nō te parau, nō te pāpaʻihia te Hōtea pene 1 ʻīrava 2. ʻAhani ʻorometua, haere na tāua i roto i te Hōtea noa ia hoʻi, pene 11 ra, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 9. E taiʻo atu vau i te reira, nō te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra ia tātou. Hōtea pene 11 i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 9. I vai tamariʻi noa na ʻĪteraʻera i aroha atu ai au iāna. E ʻua tiʻi au i tāʻu tamaiti i ʻAifiti. Tē tiʻaoro atu ra teie ia rātou, ʻo tō rātou ia faʻaruʻeraʻa mai. ʻUa faʻatusia rātou i te mau Paʻara, e ʻua tūtuʻi i te mau mea noʻanoʻa nō te mau ʻītoro. I haʻapiʻi noa vau i te ʻāti Ephraima i te haere, i te raveraʻa i tō rātou rima, e ʻaita rātou i ʻite ē, ʻo vau tei faʻaora ia rātou. ʻUa arataʻi au ia rātou i te taura a te taʻata nei, i te tāʻamuraʻa i te aroha. E ʻua riro vau ia rātou mai te taʻata i haʻamāmā i te tuto i niʻa i te ʻaʻī ra. ʻUa tuʻu vau i te māʻa ia rātou, e ʻore hoʻi rātou e hoʻi i te fenua ra i ʻAifiti. E ʻoto atu ra tō rātou ariʻi, nō te mea, ʻaita i tiʻa ia rātou ʻia hoʻi mai iāʻu nei. E vai tāmau ā te ʻoʻe i niʻa i tō rātou mau ʻoire, e pau hoʻi tō rātou mau ʻāmaʻa, e pohe hoʻi i tā rātou iho parau. Tē haʻapae tāmau nei tōʻu mau taʻata iāʻu nei, e parau noa rātou i taua feiā ra, ʻia haʻapaʻo i te teitei ra, e ʻore roa te hōʻē e faʻateitei iāna. E nāhea vau i te tuʻuraʻa iā ʻoe e Ephraima ē? E nāhea vau i te faʻaruʻeraʻa atu iā ʻoe e ʻĪteraʻera ē? E nāhea vau i te faʻariroraʻa atu iā ʻoe mai iā Atama ra? E riro ai ʻoe mai iā Tepoima iāʻu. ʻUa huru ʻē tāʻu ʻāʻau i roto iāʻu nei, e tē tupu nei hoʻi tāʻu tātarahapa i teie nei. E ʻore au e faʻatupu i te riri ʻūʻana nōʻu ra. E ʻore au e fāriu atu e rave haʻapau roa iā Ephraima. E Atua hoʻi au, e ʻere au i te taʻata. ʻO tei moʻa i rotopū iā ʻoe ra, e ʻore au e haere atu iā ʻoe mā te ʻūʻana. Teie ia te ʻīrava, ʻahani ʻorometua, mea nāhea te mau ʻīrava i te faʻaʻiteraʻa i te here o te Atua i tōna pupu taʻata, e tōna aupururaʻa atu iāna. Māuruuru, māuruuru nō teie nei uiraʻa, tuahine Adeline, teie nei, pē mai te hora tātou i te taiʻoraʻa o teie nei pene, ā? Hōtea i te pene 11, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 9. Teie nei, pē mai teie nei tātou i te nā puʻe ʻīrava, tā tātou i taiʻo hora, tā ʻoe i taiʻo mai nei nō tātou. Mea nehenehe tātou e tuhaʻa, e toru tuhaʻa, ā? Teie nei te tuhaʻa mātāmua, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 5. Teie nei, pē mai teie nei tātou, ʻaita, mea faʻahiahia roa. Teie nei, taiʻo atu vau, ā? Nō te mea, tātara atu i roto iho ā i te mau puʻe ʻīrava, tē nā ʻō ra, i vai tamariʻi noa na ʻĪteraʻera, i aroha atu ai au iāna. E ʻua tiʻi au i tāʻu tamaiti i ʻAifiti. Terā ia, ʻa tahi ʻīrava, faʻaʻite mai tātou ē, e vai tamariʻi noa na ʻĪteraʻera, e nā te Atua e tiʻi roa atu iāna i ʻAifiti, e ʻite tātou i te ʻāʻamu, ia, tei roto ia i te tamariʻi ʻĪteraʻera i te faʻatītīraʻa. E ʻua haere roa ʻo te Atua i tāna tamaiti i ʻAifiti nō te tātara mai iāna i roto i tāna faʻatītīraʻa. Parau mau, nā tō mai i te tonoraʻa iā Mōte, ā. Te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, tē tiʻaoro atu ra teie iā rātou, ʻo tō rātou ia faʻaruʻeraʻa mai. E muri mai tē nā ʻō ra, e te huru ia o ʻĪteraʻera, tē nā ʻō ra i muri mai, ʻua faʻatūtia rātou i te mau Paʻara, e ʻua tūtuʻi i te mea noʻanoʻa nā te mau ʻītoro. Nō te reira ʻua haere ia, noa atu ʻua tiʻi te Atua i tāna tamaiti i ʻAifiti, muri mai ʻua faʻateʻa, ʻua taiʻata. Taiʻata. E muri mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava 3, i haʻapiʻi noa vau i te ʻāti Ephraima i te haere. Te tamariʻi ʻĪteraʻera, i te haere. E ʻua mea te hōʻē tamariʻi ia. Voilà. E te hōʻē metua tāne, te hōʻē metua vahine, i niʻa i tāna tamariʻi. ʻOia, nā te Atua i faʻahaere, i haʻapiʻi i te haere, e? Te ʻīrava 3. I muri mai tē nā ʻō ra, i te raveraʻa i tō rātou rima. E tāpeʻa roa te Atua. Tāpeʻa roa i te rima. Hōhoʻa te reira te hōʻē metua, te metua tāne, te metua vahine, i tāna tamariʻi. Tāpeʻa i te rima. Maoti rā, ʻeiaha ʻoia i rauʻahi i te fifi. Voilà. Nō te pārururaʻa iāna. ʻEiaha ʻōna i rauʻahi i te hōʻē noa aʻe ʻati, ā. I muri mai tē nā ʻō ra, ʻaita rā rātou i ʻite ē, ʻo vau tei faʻaora ia rātou. E ʻua te reira, ʻua moʻehia te reira. Nō te mea ʻua haere te tamariʻi ʻĪteraʻera nā muri iho i te mau paʻara nei, ʻaore rā i te mau ʻītoro, ʻia riro tātou taeaʻe Anselme faʻaʻite mai nei tātou. Muri mai te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻua arataʻi au ia rātou i te taura a te taʻata nei, i te tāʻamuraʻa i te aroha. Nō te mea ʻua here te Atua i tāna tamaiti. E taua taura ra. E taua taura te aroha ia. Te mea rā, te hōhoʻa mai te huru tāʻamuhia paʻi ia. E ō mai terā manaʻo, ʻia hoʻi na, ʻia hoʻi na, haʻamanaʻo tātou i terā parabole tō tātou tamaiti haere i te fenua roa, Fenua roa. Tō te Ruta i te pene 15. ʻOia, te hoʻiraʻa atu te tamaiti ʻutuāfare. E ʻua, ʻaita paʻi te Atua, ʻaita paʻi te metua tāne i tuitui i te tamaiti, ʻaita, terā hoʻi te tātearaʻa ʻua horo, e? E ʻua hoʻi, tē nā ʻō ra terā taʻo nā te reo Tahiti, ʻua hoʻi. ʻUa hoʻi, ā. ʻUa hoʻi. Tae ʻua rave i roto i tōna rima. Roto. E muri mai tē nā ʻō ra, ʻīrava 4, ʻua arataʻi au ia rātou i te taura a te taʻata nei, i te tāʻamuraʻa i te aroha. E ʻua riro vau ia rātou mai te taʻata i haʻamāmā i te tuto i niʻa i te aʻi ra. E ʻua ʻaita te Atua e haʻateimaha ia rātou. ʻAita. E ʻua ʻimi ia rātou i te teimaha. Muri mai, te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi rātou e hoʻi i te fenua ra i ʻAifiti. E ʻo tō Atura tō rātou ariʻi, nō te mea ʻaita i tiʻa ia rātou ʻia hoʻi mai iāʻu nei. I te ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻaita te Atua i hinaʻaro ʻia hoʻi rātou i muri. ʻEiaha paʻi hoʻi vai ʻAifiti, ā. E, mau i te tātou, te ʻāmui, hinaʻaro, hōʻē taime haʻakataro rātou e tāpae i te fenua i fafauhia. Hinaʻaro te tamariʻi ʻĪteraʻera i muri, ā. E te ʻīrava, te piti terā o te tuhaʻa, te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, vai tāmau ā te ʻoʻe i niʻa i tō rātou mau ʻoire, e pau hoʻi tō rātou mau ʻāmaʻa, e pohe hoʻi i tā rātou iho parau. E te ʻite ra tātou i ʻō nei, nō te mea tā tātou tumu parau i teie nei tuhaʻa, maoti rā ia, te aroha o te Atua e te parau tiʻa. Parau tiʻa. Parau tiʻa. E terā nā mea, e tei ʻō tātou i te ʻōmuaraʻa o tā tātou tuatāpapa i te tuhaʻa, i teie nei faʻataʻa i te aroha e te parau tiʻa. E te parau tiʻa. Terā rā, ʻia faʻaito na ra tātou nā mea e piti, maoti rā, ʻua hau te aroha i te parau tiʻa. E ʻite tātou i muri mai, te toru o te tuhaʻa. Tē nā ʻō ra nei, muri mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, tē haʻapaeʻe tāmau nei tōʻu mau taʻata iāʻu nei. E parau noa rātou i taua feiā ra, ʻia haʻapaʻo i te teitei ra, e ʻore roa te hōʻē e faʻateitei iāna. E muri mai te ʻīrava 8, te toru te reira o te tuhaʻa. Te huru ra, i roto i terā huru o te tamariʻi ʻĪteraʻera, noa atu ʻua rave te Atua, roto tātou e te mau mea atoʻa tā te hōʻē metua e nehenehe e rave nei i tāna tamariʻi. Te pārururaʻa, te haʻamāmāraʻa i te hopoiʻa, te hōroʻaraʻa i te maʻana, pauroa te reira mea. E tē nā ʻō nei, i muri mai ʻīrava 8, te toru o te tuhaʻa, tē nā, e nāhea vau i te tuʻuraʻa atu iā ʻoe. E ʻite ra tātou noa atu tō ʻoe haʻapaʻo ʻore, noa atu ʻaita ʻoe tāʻua mai iāʻu, noa atu ʻaita ʻoe haʻamanaʻo faʻahou ra, nāʻu i faʻaora mai iā ʻoe, mai roto mai i te tītīraʻa i ʻAifiti. Noa atu ā te reira ʻaita ʻoe hinaʻaro e tuʻu iā ʻoe. Hinaʻaro e tāpeʻa noa iā ʻoe. E nō reira muri mai tē nā ʻō ra, e nāhea vau i te faʻaruʻeraʻa atu iā ʻoe, e ʻĪteraʻera ē, e nāhea vau i te faʻariroraʻa atu iā ʻoe mai iā Atama. E riro ai ʻoe mai iā Tepoima iāʻu, ā? Tepoima. ʻUa huru ʻē tāʻu ʻāʻau i roto iāʻu nei. Nō te mea, nō te haereraʻa a te tamariʻi ʻĪteraʻera, e haʻamori iā Paʻara e ʻĪtoro. ʻIte ra tātou, ʻite ra te Atua i te huru, tāna tamariʻi, tāna tamaiti, maoti rā. I te hōʻē metua atoʻa hoʻi, e ʻite ra te hōʻē metua e ʻua rave tāna tamaiti i te ʻohipa ʻino ānei. E mea, e māramarama te metua, mau metua e faʻaroʻo mai nei tātou i te parau. Tae ia tē nā ʻō ra i muri mai ē, ʻua huru ʻē tāʻu ʻāʻau i roto iāʻu nei. E tē tupu nei hoʻi tāʻu tātarahapa i teie nei. Terā, ʻīrava 9, nā ʻō ra, e ʻore au e faʻatupu i te riri ʻuʻana nōʻu ra. I te parau mau, e mea tano ʻia riri te Atua i tāna tamaiti, nō te mea ʻua haere i te haʻapaʻoraʻa ʻore. E pae, te parau tiʻa te reira. E, parau tiʻa te reira. Terā, i mea i ʻite ia tātou e te aroha nā. E, te aroha. E muri mai, nā ʻō ra ē, e ʻore au e fāriu atu, e rave haʻapau roa ia Eferaima. E Atua hoʻi ia, e ʻere i te taʻata. E te taʻata, i te taʻata ʻia riri na. E muri mai, ʻo tei moʻa i roto iā ʻoe ra, e ʻore au e haere atu iā ʻoe mā te ʻuʻana. E tātou e vai noa ra, terā here faito ʻore, terā hoa here, faʻaauhia e te hōʻē metua vahine ʻo tē hau atu ai te reira, nō roto roa mai paʻi tō tātou ʻōpū, les entrailles, dans les tripes, hein. Nā tua. Terā e parau miséricorde, hein. Piti taʻo i roto i teie nei parau, hein. Tē vai ra terā ʻāʻau, cœur, e misère. Tātou noa atu ā tātou tei roto i te hōʻē faito. Mai te tamaiti haere i te fenua roa. Te tātou tae roa ʻōna i te faito. ʻAkatae ʻamui te mea, maʻa te pua māʻohi, hein. Terā i te pae tātou e hinaʻaro atu ra te mau pua i te pōhia. E reira tōna haʻamanaʻoraʻa, ʻaita. Tae noa atu i te mau taʻata i tārauhia. Mea puero terā parau. I roto i te reo farāni mercenaire. I roto i te Tahiti nā, tae noa atu i te mau feiā tārauhia. ʻOia, mea ʻaufauhia rātou e tōna metua tāne. Faʻatāmāhia rā rātou. E tē vai ra terā parau en abondance. E ʻaita i, mai te mea ʻua ʻuʻana te māʻa, ʻua ʻahune te māʻa nā rātou. E te tumu i hoʻi ai te tamaiti fenua roa i tōna ʻutuāfare, nō te mea, ʻua ʻite ʻōna e te here mau tōna metua. ʻIte tātou i muri mai te ʻīrava 20, tō paʻi te parabole i roto i Ruta i te pene 15. Te ʻīrava 17 tē nā ʻō ra, hoʻi ihora ʻoia i roto iāna iho, haʻamanaʻo ihora ē, ʻaita. Tae noa atu i te feiā i tārauhia, e māʻa, ʻua ʻahune tā rātou māʻa i te ʻutuāfare tō metua tāne. Nō reira, e tiʻa au, e hoʻi au. E te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra ē, ʻite ra atu hoʻi te metua tāne i te ātea ʻē roa, ʻua horo, e ʻua hoʻi i tāna tamaiti. ʻIa tātou i te here mau te metua i tāna tamaiti, tāna tamaiti haere i te fenua roa. E ʻō nei tō 10. Te here o te Atua. Te here o te Atua i tāna mau tamariʻi. Noa atu ē, ʻua faʻaturi, noa atu ʻua haere, ʻua haʻatea ʻē ana. I roto i te mau taʻo faʻaʻohipahia, e ʻaita te Atua e hinaʻaro e faʻaruʻe ia rātou. ʻAita te Atua e hinaʻaro e tuʻu ia rātou. Nā te Atua e tāpeʻa noa ia. Mea maitaʻi e hāmani tātou te hōhoʻa paʻi. ʻO paʻi nei te mau taʻo paʻi faʻaʻohipa i roto i te mau ʻīrava tā tātou i teie hora. Te Hōtea, te pene 11, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 9. Faʻahōhoʻa anaʻe paʻi tātou. Te hōhoʻa te reira te mau metua, metua tāne, metua vahine, i tāna mau tamariʻi. Tāna ʻua hau atu ra teie. Nō te mea teie, ʻaita, ʻua haere roa, haere i te haʻapaʻoraʻa ʻore, e noa atu ā te reira, ʻaita te Atua e hinaʻaro e faʻaruʻe ia rātou. Nō reira terā parau tātou, te tumu parau tātou i tuatāpapa nei, tāpaʻo ia nō roto roa mai. Nō roto roa mai te ʻāʻau. Nō roto roa mai te vai, pū, te mariʻa o te metua vahine, te metua vahine mea ʻoutou, māramarama ʻoutou i te parau. E ʻua hau e hoa te here o te metua vahine i tāna tamaiti, nō te mea nāna i amo mai, e i vaʻavaʻa. E nāna atoʻa i māuiui. E parau tiʻa te reira nō te mea ʻia fifi te hōʻē tama, te hōʻē tamariʻi, ʻia fifi, ʻia mā, ʻia, mai te haere mai tātou ʻua ū, ʻua ū te pereʻoʻo, e ʻua fifi rahi roa, e te ʻoto te metua vahine mai te huru, mai te māuiuiraʻa fānau. Fānau, te reira. Mai te māuiuiraʻa fānau tōna metua vahine nā te māmā mai te parau. I tāna tama, ā? Te reira atoʻa e te huru te Atua, e hau atu ā te reira. Te hoa i parau faʻaʻite i tātou faʻamoʻe mea aru era. ʻO te reira ʻua hōroʻa roa mai te Atua i tāna iho tamaiti. Tāna iho. E te vaiiho e parau i roto i te Roma i te pene 8 i te ʻīrava 32. Nā Pauro e faʻahiti ra, e ʻua ʻite paʻi te Atua e faʻaherehere. ʻAita te Atua e faʻaherehere i tāna tamaiti. ʻUa hōroʻa mai rā nō tātou. E pūai e taʻo. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Nō reira, māuruuru tātou i te Atua nō te reira. Te vāhi nehenehe roa rā i te pae hopeʻa tē nā ʻō ra paʻi, e ʻore au e haere atu iā ʻoe mā te ʻuʻana, ʻoia hoʻi mā te riri. Riri. Terā parau ʻuʻana, mā te riri, mā te hae. Parau paʻi tātou nō te taʻata, ā? Mā te hae. Mā te hae. E ʻita roa atu. ʻIta. mai terā metua o tei ʻite atu i tāna tamaiti. ʻUa hoʻi rā ʻōna i tāna tamaiti, ʻua fāriʻi nā atu i te ʻoaʻoa, te huru te reo o te Atua, e te huru te reira e hauroʻohia mai ra, haʻapiʻiraʻa atoʻa nā tātou. E ʻua ʻite hiʻo noa atu nā te ātea, ʻua horo rā. Nā metua e horo atu i tāna tamaiti. E terā muri mai e ʻua hoʻi ia. Parau pūai roa terā. ʻAita paʻi e aroha noa atu ana nā tui atu. Tē vai nei rā tēnā huru taʻata paʻi ia. Tē vai nei paʻi hoʻi nei mai, ʻoe tamariʻi haere, ʻaita paʻi faʻaroʻo i tā ʻoe aʻoraʻa, e hoʻi mai, ʻai, ʻua rau atu ra te parau. Alors que tē hōroʻa mai ra te Atua, e haere atu ai iā ʻoe ra, ʻeiaha mā te ʻūʻana, ʻeiaha mā te riri, mā te aroha ra. I ʻō nei tātou te vera i te tāpaʻo ia, nō reira te Atua i ʻō nei, tō te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, e Atua hoʻi au, e ʻore i te taʻata. Tē nā ʻō ra e faʻahiti ra, e ʻua te here o te Atua. Tātou, nō te aha tātou e riri ai, nō te mea ʻua haʻapaʻo paʻi tātou ia tātou. Nō reira tātou e riri ai. Terā hoʻi e parau, ʻua haʻapiʻi vau iā ʻoe, mai terā, mai terā, mai terā. Terā huru taʻata. Huru taʻata. Nō te mea, ʻo vau, ʻua, tāpaʻo e parau paʻi nā te reo farāni, blessé notre amour propre. Te reira. Nō reira tātou i mita. Te reira hoʻi. Nō te mea, ʻaita paʻi faʻaroʻohia tāʻu parau. ʻAita paʻi faʻaroʻo mai tāʻu parau. E riri vau iā ʻoe. Nō te Atua, ʻaita. E ʻua haʻapaʻo nei te maitaʻi nō terā, noa atu haere i te haʻapaʻoraʻa ʻore. I ʻō nei maitaʻi te, ʻia paʻi ʻo vau te maitaʻi. Terā ka taʻa ʻē ra. E haʻapiʻiraʻa anaʻe te reira e hōroʻahia mai ra nō tātou. Nō tātou. I terā e parau te aroha, e te parau tiʻa. Tātou, e pinepine tātou i te faʻapōtiʻa te parau tiʻa. Tāpaʻo i hope ʻāfaro, ā? ʻĀfaro, ʻāfaro. ʻĀfaro. Alors que te Atua tē hōroʻa mai nei te hōʻē hiʻoraʻa, te aroha nā mua. Tē vai ra te parau tiʻa. Te aroha rā i hau atu. Te aroha i hau atu. E hea anaʻe mai tātou, tē faʻaʻite atoʻa ra te Teuteronome pene 1, ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, e i te mētēpara atoʻa nei, ʻua ʻite iho nei hoʻi ʻoe i tō Atua ra iā Iehova, i te hōpoiraʻa iā ʻoe, mai te taʻata e hōpoi i tāna ra tamaiti, e nā te ʻēʻa atoʻa i haerehia mai e ʻoutou na, e tae roa mai nei ʻoutou i ʻō nei. Tē taʻa ra ia tātou, te here o te Atua i tāna mau tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau, ʻae, mētēpara. I te roto paʻi i te mētēpara, i tōna hōpoiraʻa mai. Hōpoiraʻa mai i teie nei mau taʻata. Te aroʻa ʻua ʻāpeʻe mai, ʻua tauturu mai. Pana e hōpoi, tē amo mai ra paʻi, e amo, ā? E amo mai ra. E ʻite atoʻa ra tātou i te Itaia te pene 63, ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, tō rātou atoʻa ra mau ʻati, ʻaore ʻoia i mārō atu ia rātou, nā te merahi rā nō mua i tāna aro rātou i faʻaora. Nō tōna aroha e tōna hāmani maitaʻi i faʻaora ai ʻoia ia rātou, e nāna rātou i mau, e nāna rātou i hōpoi i te mau mahana atoʻa mai tahito mai ra. Tē taʻa ra ia tātou te huru te Atua, te huru aroha o te Atua, i taua tau ra paʻi, ā, te faito te huru te Atua. Tē ʻite ra tātou te faito te huru te Atua. Teie nei, ʻua haere mai, haere ā tātou i mua, e rave mai tātou i te Mau Ariʻi pene 3, Mau Ariʻi 1, te pene 3. Tā tātou tuatāpaparaʻa i te taime, tō roto i te Mau Ariʻi 1, i te pene 3. 3. E taiʻo noa mai tātou i ʻīrava 16. Mai. Te reira. ʻUa haere mai ra e tō piti puʻe vahine faʻaturi i te ariʻi. ʻĪrava 10, mea, 26 plutôt. Voilà. Mau Ariʻi 1, pene 3, ʻīrava 26. Mea roa ra ia tā tātou i te ʻāʻamu nā roto mai te pene 10, mea, ʻīrava 16, e tae atu i te 26. I reira tātou e māramarama mai ai te arataʻiraʻa o te parau, ānei? ʻUa haere mai ra e toʻopiti puʻe vahine faʻaturi i te ariʻi ra. ʻUa tiʻa mai ra i mua iāna, ʻua parau atu ra te hōʻē i taua puʻe vahine ra: E taʻu fatu, hōʻē ā ō māua fare i tō māua parahiraʻa, e fānau aʻera taʻu tamaiti i roto i taua fare ra, e ruʻi toru aʻera taʻu tamaiti i te fānauraʻa, ʻua fānau atoʻa tā teie nei vahine. Hōʻē ā māua parahiraʻa, ʻaore roa e taʻata ʻē i roto i taua fare ra. ʻO māua anaʻe ra i roto i taua fare ra. Pohe ihora te tamaiti a taua vahine nei i te pō, nō te mea ʻua taʻotohia e ana iho. ʻUa tiʻa maira ʻoia i niʻa i te tuiraʻa-pō, ʻua rave maira i taua tamaiti tei tauhiti, tē taʻoto noa ra tō tāvini, e ʻua tuʻu ihora i tōna ʻēʻē ra, e ʻua tuʻu maira i taua tamaiti pohe nōna ra i taʻu ʻēʻē ra. E ʻia tiʻa vau i niʻa i te poʻipoʻi e faʻaʻote i taʻu tamaiti, inaha, ʻua pohe. ʻIa ʻimi rā vau i taua poʻipoʻi ra, inaha, e ʻere ia i tāʻu i fānau ra. ʻUa parau maira te hōʻē vahine, e ʻere, ʻo te tamaiti i ora ra tāʻu, e ʻo tā ʻoe tei pohe. ʻUa nā ʻō maira te tahi, e ʻere, ʻo te pohe tā ʻoe, e ʻo te ora tāʻu. ʻUa nā reira atu ra rāua i te ariʻi. ʻUa nā ʻō maira te ariʻi, tē parau maira te tahi, tāʻu teie tamaiti e ora nei, e ʻo tā ʻoe tei pohe, e tē nā ʻō maira hoʻi te tahi, e ʻere, ʻo tō tamaiti tei pohe, e ʻo tāʻu tei ora. ʻUa parau atu ra te ariʻi, ʻa hōpoi mai na i te tahi ʻoʻe. ʻUa hōpoi maira rātou i te ʻoʻe i mua i te aro o te ariʻi. ʻUa parau atu ra te ariʻi, ʻa tāpū i te tamaiti ora nā rōpū. I te tamaiti ora ra i rōpū. ʻUa hōpoi atu i te tahi pae nā te tahi, e te tahi pae nā te tahi. ʻUa parau maira, terā ʻīrava 26, ʻua parau maira taua vahine ra, taua vahine nāna te tamaiti e ora ra i te ariʻi. Tē ʻoto ra tāna ʻāʻau i te tamaiti e ʻua nā ʻō maira, e taʻu fatu, e tuʻu atu i te tamaiti ora iāna, ʻeiaha e taparahihia. ʻĀnei, te taeaʻe ʻo Sam, e aha te manaʻo i niʻa i te here, te huru here o teie metua vahine i tāna tama? ʻAe, māuruuru tuahine Adeline, i roto i te taiʻoraʻa, i roto i te mau puʻe ʻīrava, ʻia nehenehe tātou i ʻite i te ʻohipa i tupu. Te ʻohipa i tupu. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou te metua vahine, toʻopiti atoʻa, tē parau ra, nāʻu tamariʻi. E hōʻē hoʻi tamariʻi, e piti metua vahine. ʻAita e ʻohipa i tupu, e nei mai te huru. Tā ʻoe fānau ra, nā ʻoe ia. ʻĀreʻa i ʻō nei, e piti te metua vahine e hiaʻai nei teie tama hōʻē. I mua rā i te faʻaotiraʻa a te ariʻi, te reira atoʻa paha te vāhi tā tātou e tāpeʻa mai. I te paʻari atoʻa mea, o te ariʻi. ʻAita tōʻu manaʻo, e manaʻo ra, ʻua hinaʻaro mau hoʻi ʻo Toromona e tāpū te ʻaiū nā rōpū. E pēhea rā, te parau tiʻa te reira faʻatupu i taua taime ra. Te roto i te paʻari o Toromona, ʻua hōroʻa mai ʻōna te rāveʻa, ʻia nehenehe te nā metua tātaʻitahi, ʻia faʻahiti i te mea e vai ra i roto i tō rāua manaʻo, i roto i tō rāua ʻāʻau. Teie nei, i te reira taime, mea nā te reira paʻi ia te rāveʻa tā te ariʻi ʻo Toromona i faʻaʻohipa, nō te tītororaʻa roto roa i te ʻāʻau o te metua vahine. Teie nei, tē parau ra te tahi mai terā, hōʻē ʻua fāriʻi, ʻāreʻa rā te metua vahine nōna te ʻaiū, ʻua ʻite, ʻua tiʻa iāna, ʻia vaiiho i tōna mamae, i roto i tōna ʻāʻau, ʻia tuʻu, ʻia ora rā teie tama. Teie nei, te fā, tā tātou, tāʻu e tāpeʻa mai ra, te parau ia nō te ora. Te Atua atoʻa ia tātou nei, ʻua hinaʻaro te Atua i tō tātou ora. Tāiva noa atu ai tātou, tē tāparu noa mai ra te Atua ia tātou, ʻia hoʻi iāna ra, te Atua ra. ʻEiaha i te mau faʻanahoraʻa tā te taʻata e haʻamau mai nei, ʻia hoʻi rā tātou iāna ra. Nō reira, e teie metua vahine, te mea, mea nāfea atoʻa paʻi te mea, te nā metua vahine, ʻua ʻānoʻi hoʻi i roto i teie pō. Mea nāfea paʻi te metua vahine e ʻite nāna teie ʻaiū. Teie nei, te tahi hiʻoraʻa i roto i te nātura, e parau, maiʻa moa. Nehenehe terā maiʻa moa, ʻōfaʻa ʻōna i tōna huero. Mea tē ʻite ra te tahi mau taime nei, hōʻē taime nei, ʻo mātou i Moʻorea. ʻUa tuʻuhia paʻi te huero moʻo ra. ʻUa tuʻuhia i roto i te ʻōfaʻaraʻa o teie maiʻa moa. Mea te pataraʻa teie mea, te pataraʻa mai teie huero moʻo ra, teie maiʻa moa. ʻAita ʻōna i tuatāpapa, mai te mea rā, tei roto paʻi iāna te pataraʻa mai teie. ʻUa fāriʻi ʻōna e tamariʻi nāna. Teie nei, te hōʻē metua vahine, e ʻite ʻōna, tei hea rā tāna i fānau mai. E teie metua vahine, i roto i te nātura ra, e taʻa iāna te ʻite i tāna tama. E roto i te mau ʻanimara, e mai te māmoe, e ʻite roa te mau ʻaʻamu, mai te peu e nā teie maiʻa māmoe i fānau teie fānau. E tuʻuhia, e mea pohe atu ra terā maiʻa. E tuʻuhia terā fanauʻa i roto i te tahi mea, maiʻa taʻa ʻē atu. E ʻaita terā maiʻa e fāriʻi. Nō te mea ʻua ʻite ʻōna e nehenehe nōna te fanauʻa. Te metua vahine 10 faito. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna, e aha rā te mea e vai ra tōna ʻāʻau e tāʻati ra i niʻa i te tama. Teie nei, e hau atu ā ia te Atua. Te Atua tē ʻite i te mau mea atoʻa, ʻua nehenehe tō tātou mau rouru i taiʻohia. ʻUa ʻite atoʻa te Atua, tātou te taʻata nei, tē hāmanihia, ʻia au tōna hōhoʻa, ʻia au tōna huru, tōna here, ʻua vai tāmau i niʻa i te ʻeiū. Te hōʻē ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira, nō te mea tē tuatāpapa ra tātou i te parau e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Tē hinaʻaro mai nei, mau hoa here, tē hinaʻaro mai nei te Atua, ʻoutou tātaʻitahi, tātou tātaʻitahi, e ʻita roa hōʻē e moʻe iāna. Tē hinaʻaro te Atua, ʻia nehenehe tātou e hoʻi iāna ra i faʻaorahia. Tē parau ra tātou i ʻāruʻe nei, tē vai ra te parau nō te aroha, te aroha o te Atua, e te parau-tiʻa. Te aroha o te Atua, ʻua pūpūhia mai nō tātou pāʻatoʻa teie mahana nei. Tae roa mai teie mahana, te poʻipoʻi, te aroha o te Atua nō tātou tātaʻitahi. Terā rā haʻamanaʻo tātou, tē vai ra te parau-tiʻa. E au ia tātou ʻia hoʻi mai i te Atua ra. Mai te peu ē, e ora nō tātou terā oraraʻa tāiva i te Atua, roto i te haʻamoriraʻa ʻītoro, roto i te mau peu tiʻa ʻore, tā te Atua i faʻaara mai ia tātou. ʻIte ia te Atua e fāriʻi mai. Teie nei, te piʻiraʻa, te hiʻoraʻa tāʻu e ʻite ra i roto i terā ʻīrava 26. Teie vahine, mai roto mai te vairaʻa tamariʻi, i roto i tōna ʻāʻau, i roto i te hōhonuraʻa, tōna māuiui. Māuiui fānau roa. Tōna hinaʻaro rahi. ʻEre noa atu ā ʻōna teie tamariʻi i teie taime nei. Tē ora roa. ʻIa ora rā terā tama. Nō te Atua atoʻa i teie mahana nei. E tē ʻite ra te Atua, e ʻānei ʻōna te ʻere ia tātou, te tāiva ia tātou. Mai tōna ra hinaʻaro rahi tō te Atua, ʻia ora ʻoe, ʻia ora tātou, ʻia ora vau atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi mai iāna. Te hiʻo ra, terā te tumu rahi, te haʻapiʻiraʻa tāʻu e tāpeʻa mai nō tātou teie mahana. ʻAita te Atua e hinaʻaro tō tātou pohe. Hinaʻaro te Atua te ora nō tātou tātaʻitahi, tātou pāʻatoʻa. Tei ia tātou rā te faʻaotiraʻa. Fāriʻi ānei, ʻaore rā, tāiva ānei. Teie metua vahine, nōna te ʻaiū, ʻua tiʻa roa iāna ʻia fāriʻi tāna tama ʻia ora. Māuiui noa atu ā ʻōna, ʻia ora rā. E te Atua, ʻua rave ʻōna te reira tiʻaraʻa. ʻUa fāriʻi te Atua, ʻia pohe tāna tamaiti ʻo Ietu, ʻia ora ʻoe. ʻA fāriʻi rā ia Ietu. E aha ia tā tātou māʻitiraʻa? E aha tā ʻoe māʻitiraʻa? E aha tāʻu māʻitiraʻa? Māʻiti atoʻa na te ora i roto ia Ietu Metia, ʻua fafau mai Ietu, e hoʻi mai ʻoia, e tē fafau mai ra ʻōna te ora mure ʻore. Te reira te fā, e aha te mea tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana? ʻOia, ʻia tāmāʻa maitaʻi, e ora i roto i te ʻutuāfare, mau mea faʻahanahana. Haʻamanaʻo tātou, nehenehe te mata i te auahi, hōʻē taime noa, nīnā roa hia. E paʻi, ʻoia ia. Tā te Atua rā e fafau mai ra ia tātou, te parau ia nō te ora mure ʻore, ʻia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māʻiti anaʻe te ora, tei roto ia Ietu Metia. Teie manaʻo. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. E tē taʻa ra ia tātou hoa here mā, te aroha o te Atua, mai te hōʻē ia vahine māuiui fānau ra. Mea rahi terā parau, ʻia māuiui anaʻe te hōʻē vahine i te māuiui fānau, e ʻia fifi anaʻe tāna tamariʻi, e hoʻi faʻahou mai hoʻi terā māuiui fānau mai tā ʻĪpero te ʻāruʻe ra, te huru ia te Atua nō tātou. Mai te huru hōʻē māuiui fānau, nō roto roa mai iāna terā here tōna. I te nehenehe e faito i tōna here. E ʻia ʻite mai tātou hoa here mā, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa i te reira, e ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi i te Atua ra, ʻia hoʻi i te Atua ra. Teie te parau nō teie nei vahine, haere mai tātou i niʻa iho i te Tenete, Tenete i te pene 43, i te ʻīrava 30. I tā tātou e tuatāpapa rahi roa mai, e parau ra tātou ē, te parau teie nō Iotefa, taiʻo atu i te reira, ʻua rū noa ihora Iotefa, ʻua ʻoto roa hoʻi tōna ʻāʻau i tōna teina, e ʻua ʻimi i te vāhi ʻotoraʻa, ʻua tomo atura i roto i tōna piha, ʻoto ihora i reira. Tē ʻite ra tātou teie te ʻāʻamu teie nō Iotefa. ʻĀʻamu nō Iotefa, e ʻua ʻite tātou ē, ʻua hoʻohia ʻo Iotefa, e ʻua arataʻihia i ʻAifiti, e ʻua ora ʻo Iotefa i ʻō e hia rahiraʻa matahiti, e teie tē fārerei nei ʻōna, tē ʻite nei ʻōna i tōna tuʻāne, i tōna teina, ʻoia hoʻi ia Peniamina. Hōʻē ā tō rāua metua vahine. E aha te parau, e aha te parau nō teie nei ʻotoraʻa tōna ʻāʻau i ʻō nei ʻorometua. Ani, faʻatiʻa mai nei ʻoe, te parau nō te here i teie nei, te taeaʻe e tōna teina. Teina. Te hōroʻa riʻi te reira o Ietu atoʻa, te faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou. Nō te reira, ʻua tupu te oʻe, ʻua tupu te oʻe, i te fenua ʻĪteraʻera, e ʻua haere atu i ʻAifiti nō te mea tē vai ra te ʻauhuneraʻa o te māʻa i ʻō, e i ʻō, tē vai ra Iotefa, mea rā faʻatae mātāmua Iotefa i terā taime ia. Terā ia haere atu ra tōna mau taeaʻe i ʻō, nō te ani i te māʻa i te tauturu pauroa, e nā Ietu, nā Iotefa e tuʻu paʻi ia. E nō reira ʻua ʻite atu ʻo Iotefa i tōna mau tuaʻana i te haereraʻa mai. I te parau mau, e ʻohipa i ravehia iāna, hoʻohia ʻōna e tōna mau tuaʻana. I te parau mau, mai te ʻāhororaʻa mau, te reira paʻi, tū te taʻata, mai te mea ra, e tāhoʻo ia. E te ʻoreraʻa e hōroʻa atu i te māʻa nā rātou. Terā, terā tātou e tō atu te reira mai te faʻaʻite iho ra tātou te Samuela, tū te reira Ietu atoʻa, e tā tātou e tō mai ana nei. E ʻite ra atu ʻo Iotefa, e huru atu ā terā hoʻi ia tōna teina ia Peniamina, nō te mea hoʻi atu ra ʻo mai te vahine. ʻAita ʻōna e hinaʻaro i ʻoto i mua ia rātou, nā rātou haere atu nei i roto i te piha nō te ʻoto. E haʻamanaʻo ra tātou i te, ʻua tuatāpapa mai tātou i te reira parau atoʻa, nō te reira ia terā ia ʻotoraʻa atoʻa Ietu i niʻa i Ierutarema, Ierutarema. Nā te parau ē, Ierutarema, Ierutarema, e fea te metua hinaʻaro ra, haʻaputuputu mai iā ʻoe, ʻia roaʻa ai i te pererau mai te hōʻē mei ʻāmoa, e tāna mau fanauʻa, i ʻō nei, ʻite atoʻa tātou i te huru o te aroha, te Atua, i roto paʻi i te huru o Iotefa, mai te mea ra te reira, te hōhoʻa te reira o Ietu atoʻa. Tā tātou i faʻaʻite ra, i niʻa i te ʻoire nō Ierutarema e fea te mea, tōna hinaʻaroraʻa, e haʻaputuputu rātou, mai te hōʻē mei ʻāmoa, e tāna mau fanauʻa e rave i tōna pererau. E ʻō nei atoʻa, ʻite ra tātou i te, ʻaita paʻi Iotefa i tāhoʻo noa, terā ʻua ʻoto ra, ʻua aroha, ʻua aroha i tōna mau tuaʻana, te haereraʻa atu i ʻō, nō te ani i te tauturu, nō te mea, tei roto rātou i te fifi. Mai te reira e faʻaʻite atoʻa iho ra tō tātou te Anselme, ʻua riro atoʻa te reira haʻapiʻiraʻa rahi nō tātou. Haʻapiʻiraʻa rahi nō tātou. Nā atu e aha te ʻohipa ʻino ānei e ravehia nei tātou. Te mea te reira te huru o Ietu. Tuatāpapa mai tātou i te reira, te huru o Ietu i niʻa i Iuta nei, ʻaore, tō tae roa i te hororiraʻa i te ʻāvae. Tae roa i te hororiraʻa i te ʻāvae o Iuta. E tā ia aroha faito ʻore. E te reira atoʻa te aroha tā Iotefa e faʻaʻite i tōna teina ia Peniamina. I tā teina te mea hoʻi ā rāua mai te vahine, e te huru atoʻa te reira o Ietu, nei tātou, noa atu tō tātou huru. E ʻoto atoʻa ra ʻoia mai te pono atu, mai te faʻaʻite, mai te vai tā tātou e fāriʻi i te piʻiraʻa, ʻite noa ai tātou i te huru aroha, aroha mau te Atua, e ʻoto te Atua. Nō te mea ʻaita tātou i fāriʻi i tāna piʻiraʻa, nō te mea ʻua here ʻoia ia tātou e te reira riʻi, manaʻo nehenehe, faʻaʻite nei teie huru tō Iotefa i niʻa i tōna teina ia Peniamina. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, tē taʻa ra ia tātou, ia au tā tātou ʻōparau tē nā ʻō ra, te hōʻē aroha mai roto roa mai i te ʻāʻau. ʻIte mai nei tātou i te oraraʻa o Hōtea, ʻo tē faʻaue roa hia e te Atua, e haere, e rave i te hōʻē vahine ʻo tē mātaro i te taiʻata. ʻIa nehenehe te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia ʻite, ʻia hiroʻa i tō rātou iho oraraʻa tā rātou e ora ra, e oraraʻa taiʻata atoʻa. ʻIa nehenehe rātou ʻia ʻite te aroha o te Atua i muri mai. Nō te mea ʻite mai tātou i roto i te Hōtea pene 11, ʻīrava 1 te 9, e tē parau ra te Atua ē, e nāhea vau i te tuʻu atu iā ʻoe e Ephraima? E nāhea vau i te faʻaruʻe atu iā ʻoe e ʻĪteraʻera ē? E nāhea vau i te faʻariro atu iā ʻoe mai iā Atama? Terā uiraʻa tā te Atua e ui ra, e i te pae hopeʻa tē parau ra ē, e Atua hoʻi au, e ʻere au i te taʻata. E tē nā ʻō ra ʻo te moʻa, tei rotopū ia iā ʻoe ra. E tē nā ʻō ra e ʻore au e haere atu iā ʻoe mā te ʻūʻana, mā te riri. Terā ia aroha tō te Atua, terā aroha mai te hōʻē metua vahine ʻo tē māuiui i te huru māuiuiraʻa fānau. E tē hōroʻa mai ra te hiʻoraʻa o terā metua vahine ʻo tē tāparu i te ariʻi Toromona, ʻeiaha e tāpū tāna taua tamaiti ra, taua tama ra, nā rōpū, ʻua faʻatiʻa ra ʻōna ʻia vaiiho atu ia terā vahine ra, i tāna hinaʻaro, ʻia ora tāna tama. E haere mai tātou i te here, te here faʻaite ʻore o Iotefa, ʻoia hoʻi, mea e hia maoro, e hia matahiti te maoro, e ʻa tahi roa nei i te faʻahou i tōna teina. E terā aroha, ʻua māuiui ʻōna nō te mea, ʻua pohe tō rāua metua vahine. ʻUa pohe tō rāua metua vahine. Te auraʻa, ʻo rāua nō te reira toe ra, te tamariʻi, te tama paʻi a tō rāua metua vahine, e nō reira, ʻua ō mai terā ʻoto ra, e haʻapiʻiraʻa anaʻe te reira ia tātou, mai tātou tō tātou taeaʻe Anselme i parau e ʻaruʻe ra, mau haʻapiʻiraʻa anaʻe, e hiʻoraʻa anaʻe terā nō tātou i teie tau. E aha te parau nō tō tātou oraraʻa i teie tau. ʻUa ʻite tātou, ʻo Ietu, i te haereraʻa mai i teie nei ao, ʻōna atoʻa, ʻua rave atoʻa ʻo Ietu i te mau hiʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa mai ia tātou. Nō te tauturu, nō te mea ʻua putapū tōna ʻāʻau i te ʻere o te mau taʻata. ʻUa faʻaʻamu atu i te reira mau taʻata, ʻua rave ʻōna i te mau temeio, ʻua rapaʻau atu i tō rātou maʻi, e ʻua rau te faʻanahoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, nō tātou ʻia nehenehe atoʻa tātou e rave i teie tau, i taua mau hiʻoraʻa ra tā Ietu i hōroʻa mai. Te uiraʻa tātou, e aha te parau nō tātou i teie tau. Ia au te upoʻo parau, terā aroha, mai roto roa mai te ʻāʻau. E aha te parau, e aha te au ia tātou ʻia rave. Poroʻi hopeʻa, ʻahani, hōroʻa mai na tō ʻoe manaʻo hopeʻa, Anselme, taeaʻe Anselme, e ʻoti haere mai tō tātou ʻorometua, faʻaoti atu e tātou. Māuruuru. ʻOia, māuruuru tuahine Adeline, e i niʻa hoʻi paʻi terā upoʻo parau, te hōʻē aroha, mai roto roa mai te ʻāʻau. Teie nei, e rave mai vau te hiʻoraʻa terā metua vahine paʻi i te anotau ia Toromona, tē parauhia e tāpū te ʻaiū. Teie nei, haʻamanaʻo anaʻe tātou, haʻamanaʻo anaʻe mai vau, te hōʻē metua vahine paʻi, hou tāna tama i tae mai ai, e iva ʻāvaʻe te amo noa ra, te teimaha ra ʻōna i te ʻaiū, e tae mai te taime fānauraʻa, māuiui ʻōna i te tahi māuiui i te pae tino, ʻa fānau mai ai. ʻAita i te reira māuiui, metua tāne vau. ʻAita i te huru metua vahine, ʻia māuiui ʻōna māuiui fānau. E terā māuiui. E teie paʻi te mea, ʻua fānau mai te ʻaiū, ʻua ʻore paha ia te māuiui, ʻua pae ia te reira māuiui. Teie nei, teie paʻi i mua i te ariʻi, nā ʻō ra, e tāpū te ʻaiū. Tē māuiui faʻahou nei teie nei metua vahine, roto i te ʻāehuehuraʻa o te ʻāʻau. C'est psychologique. E ʻere paʻi te māuiui pae tino faʻahou, mea e ʻānoʻi ra te māuiui pae tino, e terā ʻāehuehu o te ʻāʻau, te hepohepo, te ʻite ra ʻōna, te mea tāna i faʻahotu mai, i faʻafānau mai roto i teie nei ao, e reva ʻē faʻahou nei, te tahi ā ia māuiui taʻa ʻē. Haʻamanaʻo nei, te haʻapiʻiraʻa ē tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻaʻite mai ia tātou te taʻata nei, te huru o tōna māuiui, tōna hepohepo, te ʻāehuehu o te Atua, te ʻite ra ia tātou te taʻata nei, ʻia taiva ʻē iāna. Te hinaʻaro rahi o te Atua, ʻia ora tātou pāʻatoʻa, e tātou nō te ora mure ʻore, tā Ietu i fafau mai. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, i te faʻahitihia i roto i te Ioane, pene 3 ʻīrava 16, i te parauraʻa o te Atua ia Eva, e fānau mai ʻoe i tā ʻoe tamariʻi mā te māuiui. E parau tiʻa te reira, hoa here mā, te mau metua vahine atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻua ʻite tātou i taua māuiui ra. Te rōrū noa i te māuiui, te toe e māuiui hoʻi. Terā rā i te tau, parau haʻamauhia te tahi mau rāveʻa nō te faʻaitiraʻa i te māuiui, ā? Māuiui hoʻi rā. E, māuiui hoʻi rā, mea faʻaitihia. E, te reira, tē parauhia ra tātou i ʻaruʻera te parau nō te hauʻa, nō te mea, nō te tama, mea nāhea te metua vahine i te, nāna te tama. ʻIa fānau nei mai te hōʻē tamariʻi, ʻia fānau nei, ʻua taʻa e parau nei, terā hauʻa, terā hauʻa te tamariʻi. E vai. E vai, e ʻite hoʻi te metua vahine, terā hauʻa, e hauʻa nei ʻōna, nōna hoʻi terā tamariʻi. Nōna. E nā te reira. E ʻia rave anaʻe hoʻi, bon, tē vai ra hoʻi te mau tāpaʻo i teie nei tuʻuhia, mea tere moʻe e terā taʻi mātāmua tā te tamariʻi. Vai i roto i te metua vahine. I te moʻe iāna. ʻIa ʻāfaʻi anaʻe tāna tamariʻi, haʻavai paʻi faʻahapu i te pope, mea nā reira paʻi ʻo tātou nā te metua tei faʻahapu. E taʻi anaʻe atu terā rahiraʻa, e taʻa iāna tōna tamariʻi te reira taʻi ra. Terā paʻi e tāpaʻo te metua vahine. E ʻite ʻōna, nō te reira faʻahapu ia ra te pope, nō te mea, nō niʻa i te taʻi. E, nō niʻa i te taʻi faʻahoʻi anaʻe mai, terā hauʻa. Terā paʻi ia te tāpaʻo tō paʻi ia. Māuruuru maitaʻi, tiʻa ʻoe na, e te taime te taʻi ra tāna tamariʻi, e ara tōna hiroʻa, e ara te parau nō muri mai, ʻaita nei māuiui ra, ʻaita nei ʻō, te reira atoʻa hoʻi te huru te Atua. Terā te huru te Atua. I te mahana, ʻua ʻite tātou tē māuiui nei i tō teie nei ao, pō roto i te mea, pāpū mai nei, ʻo pāpū mai te ʻoto atoʻa ra te Atua. Te ʻoto ra te Atua. E haʻamanaʻo roa i te tau nō Noa, ʻua piʻi te Atua e hea roaraʻa matahiti, 124 matahiti. 124 matahiti. I te mahana tē piʻi atoʻa ra te Atua, nō te mea tē ʻoto nei ʻoia, e hinaʻaro ʻōna ʻia ora pāʻatoʻa. Ora pāʻatoʻa, ʻia ora pāʻatoʻa. Terā, ʻaita e roto ʻoia i te tiʻamāraʻa i roto ia tātou i māʻiti ia. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita te Atua i faʻaroaroa roa, tē nā reira Petero, ʻaita te Atua i faʻaroaroa roa, terā rā, nō tōna here rahi. Faʻaʻoromaʻi rahi tō te Atua, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa ʻia ora. Te tātarahapa. Te manaʻo, tē hiroʻa ra ānei tātou te taʻata nei. Teie tau tā tātou e ora nei, tē ʻuʻuru nei tō teie nei ao. ʻUʻuru nei te māuiui rahi, te autā rahi, te mau fifi atoʻa e tupu ra i roto i teie nei ao. Tē ʻite ra, tē ʻuʻuru ra. Fāriu anaʻe te Atua ra, nā te Atua e tāmahanahana mai. ʻOia ia. Nō reira. Faʻaitoito ia tātou. Faʻaitoito. Nō tātou pauroa, nō tātou pauroa. E au ra te faʻaitoitoraʻa e faʻaʻite atu i te pae, ʻo Ietu e te rāveʻa ia tātou. ʻOia ia. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. I faʻaroʻo mai nei ʻoutou i te mau manaʻo atoʻa i tuʻuhia atu i mua ia ʻoutou, nā tēnā tāvini e tēnā tāvini. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua, e te piʻiraʻa ia tātou pāʻatoʻa. Tei hea tātou i te tiʻaraʻa. ʻĀmene. E ʻo vai tā tātou e māʻiti. I roto i te tau, tē ʻite nei tātou i te mau fifi e tupu ra, te fifi nō roto mai te nātura e tupu ra i terā vāhi, terā vāhi, terā vāhi. ʻAore e hoa here mā. E ʻa māʻiti te māʻitiraʻa pāpū, e te māʻitiraʻa maitaʻi. Tē piʻi mai nei te Atua ia tātou. ʻUa ineine i te fāriʻi mai ia tātou, nō te hoʻi atu iāna ra. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou, te toeʻa o teie nei mahana, ʻia tauturu mai ai ʻoutou i te māramarama hau atu ra i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. E te piʻi rahi, fārerei faʻahou ā tātou ananahi, mai te peu tei hea ʻoutou i ʻāpeʻe faʻahou mai, e te mau hoa atoʻa ʻo tē pāpaʻi mai i tō rātou manaʻo, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, māuruuru i te faʻaʻiteraʻa mai tō ʻoutou nei mau tāpaʻo aroha, i tō ʻoutou nei mau manaʻo atoʻa. Māuruuru maitaʻi, e parahi tātou, e ananahi tātou e fārerei faʻahou ai, e nā tō tātou ʻorometua ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru anaʻe. Te pure ra tātou, ā. Tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou iā ʻoe, i tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻo tē arataʻi maitaʻi mai mātou i roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. E nō reira i teie mahana, ʻua faʻaʻite mai ā ʻoe ia mātou i tō ʻoe aroha mau. Terā aroha nō roto noa mai i tō ʻoe ʻāʻau. Roto ia i te mau hiʻoraʻa, ʻo tā mātou i taiʻo nei mai roto mai i tā ʻoe parau mau. E teie mahana, tē aroha noa nei iā ʻoe, i tō teie nei ao, tae noa atu ia mātou tātaʻitahi, e tē piʻi nei ʻoe, te mau taʻata atoʻa. Nō te mea tē faʻaʻite noa ra iā ʻoe i tō ʻoe aroha. Terā, tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra ʻoe ia mātou, tē vai nei te mahana, e piri ai te ʻūputa o te aroha. Nō reira i teie mahana tē piʻi nei ʻoe terā taʻata, e terā taʻata. ʻO tē faʻaroʻo mai nei, ʻo tē ʻite ra i te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei faʻatiʻa i teie nei ao. E ʻua fātata roa, fātata roa taua mahana ra. E piri ai te ʻūputa o te aroha, e ui aʻe, e mea tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora Ietu Metia. Nō reira tauturu ā ʻoe ia mātou tātaʻitahi tae noa atu i te mau taʻata atoʻa, tō mātou mau hoa atoʻa e faʻaroʻo mai nei i terā mahana, i muri mai i terā mahana. I te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. ʻEiaha noa i te māramarama noa ra i te reira. ʻIa fāriʻi atoʻa ra i te mau parau atoʻa e faʻahitihia ra, mai roto mai i tā ʻoe parau mau. ʻIa fāriʻi rātou iā Ietu Metia, ei Fatu, ei Faʻaora nō rātou, e ʻia faʻaineine atoʻa ia rātou nō tōna hoʻiraʻa mai. Nō reira haʻamaitaʻi ā ʻoe ia mātou, e ananahi faʻahoʻi mai ā ʻoe ia mātou i ʻō nei, nō te tuatāpapa faʻahou i tā ʻoe parau mau. ʻIa ʻite faʻahou ā mātou i tō ʻoe here fāito ʻore i te taʻata, i te mau taʻata atoʻa. Nā roto mai i tā ʻoe Tamaiti fānau tahi, tō mātou Fatu, e tō mātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia. Nō reira, nā roto atoʻa i tōna iʻoa, nā roto iā Ietu Metia, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora, e pure atu ai mātou iā ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene.